Oras madita saluhutna. Parjolo udok kami ma selamat datang matuaka na parjolo sahali marminggu di Huriata HKBP Mampang. Tapahoma taparadema rohata do pikiran martang yang nahohoma hita. Amin. Marende Mahita nomor 570 sada ayat sada duhu 2 dohot ayat tolu. Parangan par di surgawi kasomba Tuhani kasomba Tuhani asat matupana ipasa
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Postitutu dorohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang akasuru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagugoon, manang aka namasa nuaeng, manang aka narosugut, dang tarbaheni manirang hita sian haolongon ni rohani debata, na marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan. Sailehon madihami haporseaon na mangulu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Toppa marohana ias di bagasan hami. Jala pain baru rohanami jala pasitong. Sai pahot maha porseaon nami. Asa hot jala sonang rohanami marningot nau sesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende maita. Patik ni debata dihita bersadarion imasian Heber 10 ayat 38. Alaisian haporseaon ma mangulu partigori jaladang lomorhaku dihalakna sumuruti imasatna atong rap mangidugo mahita lau mahunglosa. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau nahombartu patikmi. Amin. Marinde maita.
katopotima dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Huju hami dogoarmu nabadiai. Ala natargogut hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala niami. Namate jalan nahehe sian namate. Namane tubano gijang doho mangodihon hami. Asir roham dihami. Saya patok tong ma dihami roha hamuliation tuho. Oton di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masa luhut na bernit binaheni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitiani nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Satangihon mahami ho ali debata ama anak doton di parbadia. Amen. Bigi mabaga-baga taringot tu hasisani dosata. Romahamu tuahu asa mangulu tondimunani na Tuhan Jehova. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Naperara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon mandi di bata na digijangi. Amin. Marende ita. Topat. Epistel dihita di minggu tasagarion imasian Roma sada ayat 10 onom dohot ayat 10 pitu.
Aidang nahu hailahon baritana udii, ay hagogoon ni debata doi paluahon nasana porsea, halak Jahudi jumolo, dungi dohot do halak gorik. Ima sahatna martua mana tumangihon hatani dewata jalo no peopsa. Amin. Marende mahita. Tidak komaha porsiao tai sona hinatandak koni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di dibata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan natu mo palangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasa sadai imana tidibuhon si Maria na gabi-gabian si Anton di Porbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghumani silatus na mata terpajal ribana di hopinur silang na tua tu banotoru dung ditanom na mula mangurdu dari patoluhon na manaik tu surgo laut dul siamun di bata Jehovah amanai pargogona soha tu dosani di simay bana pay mulak sugut noon manguhumi halak na manguludot na mate au porsia di tondi parbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangul doso danging di halak naung mate dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabi gema kur sian ina par hari Kamis.
KBG Matiti. KBG Matikting di Huriata di Bagasan mingguon. Na perjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu pa 20 dung Trinitatis manang hasi tolu sadaon ni debata doho topik halak partigo rima mangolu do binahen ni hapersionna Habakuk 2 sada 1 ayat 4 na paduahon pelean amplop gotilon dohot tahun inklusif Okumene 2024 sadarion minggu 10 Oktober 2024 tapasa mapelean amplop tu kebutuhan akaulon ni huriata namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun inklusif Okumene tahun 2024 tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganana di labung nipitu haruar na patuluhon namoding di hari Senin 7 Oktober 2024 nunga marujung ngolu Nyonya Silaban Junita Boru Raja Guguk umur 54 tahun tubuh tanggal sia Januari tahun 1970 alamat Jalan PLK RT 008 RW 05 Duren 3 masuk Wik Tolu ditaruh dotudian di hari Rabu sia Oktober 2024 di TPU Kapung Kadang tabungan ma ditangyakta asa tuhatta na mangapuli keluarga na ditinggal honna na paupaton acara pangapulion sadarion minggu 10 Oktober 2024 pukul 11.30 di Patupado pangapulion sian huria tu keluarga buha hasudungan Silaban maringanan di gedung gereja alani pinangido matu sude hita laho madohotisa Napalimaon parmingguan variatif HKBP Mampang Prapatan pinabotohon tu sude ruas HKBP Mampang Prapatan sadarion minggu 10 Oktober 2024 pukul 10 pituip maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan patupon nado parmingguan variatif Robe Mahita Laos Tahara Mananghir Pasma akadongata madohotisa naponopon jadwal ibadah tengah minggu di pabotohon matu ruas ni HKBP Mampang Prapatan asa taida ma partikia dohot parhobas parpunguan tonga minggu natar surat di warta napapituhon pertangyangan wik di hari Selasa 15 Oktober 2024 mamuka pukul 10 sia 30 patupota do pertangyangan wik di wik sada di tuan rumahi keluarga Sintua BSA Tobing Boru Hutauruk di GSG Wik Tolu di tuan rumahi keluarga Sintua H Sinaga di Konsistori Wik 5 di tuan rumahi keluarga Zepurba Boru Simajuntak di Jalan Setu Babakan RT 002 RW 08 Blok F Klaster Setu Babakan Serengseng Sawah Jagakarsa Rahmahita madohoti pertangangani secara khusus ruas Wik Sada Tolu 5 napawaluhon liturgi Natal Sekolah Minggu hobartu program Sekolah Minggu tahun 2024 ima Natal anak Sekolah Minggu dinalaho mabagihon liturgi Natal pinabotohon tu akan atoras ni Sekolah Minggu asalaho konfirmasi tu guru Sekolah Minggu ganuk kelas fix kelas kecil Serli Hutajulu Sela Perdosi kelas 1-2 Duma Tapu Bolon Marta Sijabat kelas 3-4 Via Furba dan kelas 5-7 Seli Manalu yang ke-9 retreat kaum lansia Inahana HKBP Mampang Prapatan di hari Rabu dan Kamis 16-17 Oktober 2024 maringanan di Kenasih Sukabumi Naeng di Patuparo retreat punguan lansia dohot Inahana HKP Mampang Prapatan nani dohotani pendeta Robert S. Pandiangan berangkat dari gereja pukul 8 WIB napasa puluhan program kerja seksi dan WIK tahun 2025
Hobar tu rapat huria nanaing di patupa di bulan Desember di pabotohon matusude seksi dohot wik na adong di huriata asa di patupa ma program kerja nabi tahun 2025 jala programi asa di pasahatu dewan. Na pasapuluh sadahon rapat tim multimedia sadarion Minggu 10 Oktober 2024 pukul 10 WIB naing di patupa do rapat tim multimedia yang dipimpin oleh Dewan Marturia. Pasapuluh duahon pesta perheheon ama Hobartu program ama HKBP Mampang Perapatan tahun 2024 naing di patupa do pesta perheheon di hari Minggu 10 November 2024 di permingguan pukul 7 bahasa Indonesia dot pukul 30 bahasa Batak ima puncak perheheon ama dohot tema memberi walaupun dalam kekurangan 1 Raja-Raja 10 ayat 1 16 subtema melalui perheheon ama HKBP Mampang Perapatan berperan aktif meningkatkan kerohanian keluarga dan peduli untuk kegembiraan semua ciptaan Tuhan. Songonon mah pertoding ni ulauni na perjolo mengambil pelayanan setiap minggu sebagai pelayan penerima tamu dimulai sejak minggu pertama bulan Oktober 2024. Yang kedua, pemeriksaan kesehatan berkoordinasi dengan panitia Gotilon HKBP Mampang Perapatan. Yang ketiga, olahraga catur. Yang keempat, gotong royong membersihkan gereja. Yang kelima, melakukan perbaikan komblok di depan pintu masuk gereja HKBP Mampang Perapatan. Yang keenam, latihan KOR. Yang ke-13, persembahan diakoni di hari Minggu 20 Oktober 2024 di permingguan pukul 7 WIB dohot pukul 30 tapatupa peleon amplop diakoni laho mengurupi pakobasion diakoni huria alani tapasahma ditiki marsijalangan dung sipul permingguan pasaplopaton pertukaran pelayanan guru sekolah minggu di hari Minggu 20 Oktober 2024 naing di Patupado pertukaran pelayanan guru sekolah minggu di kelas HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Hobartusi guru sekolah minggu namar hobas di Huriaon roh ima guru sekolah minggu sian HKBP Cipayung Celangkap jala guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan Borhatu HKBP Cawang Ima Nyonya Purba, Marta Sijabat, Via Purba dan Nyonya Simajuntak, Listeri Boru Tapu Bolon. Yang ke-15, pelatihan pengisian aplikasi aset HKBP di hari Jumat 18 Oktober 2024 pukul 10.10 WIB di HKBP Resort Cijantung. Naing di Patupado pelatihan pengisian aplikasi aset HKBP yang dihadiri 2 orang utusan perhuria sebagai penanggung jawab atau user. Yang ke-16, Lomba Paduan Suara Wanita Veswarawi DKI Jakarta. Pada hari Sabtu 26 Oktober 2024 di Sekolah Penabur Internasional Kelapa Gading, Paduan Suara Wanita HKBP Mampang Perapatan akan turut berpartisipasi dalam Lomba Pesparawi Pesta Paduan Suara Gerejawi tingkat Provinsi se-DKI Jakarta. Sehubungan dengan itu, pada Minggu 20 Oktober 2024 di ibadah pukul 10.30 WIB akan diadakan ibadah pemberangkatan dan setelah ibadah selesai kita akan menyerahkan amplop sebagai wujud tofangan untuk paduan suara wanita Pesparawi ke kotak yang akan disediakan. Marilah kita membawa dalam doa. Yang ke-17, pendaftaran ulang jemaat yang baru menikah. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan yang baru menikah diharapkan untuk mendaftar ulang dan jika ingin pindah ke jemaat diharapkan mengambil surat pindah. Untuk pendaftaran ulang dapat melalui Sentuawik atau Sekretaris Huria. Yang ke-18, pengumpulan celengan Gotilon. Sehubungan perayaan Pesta Gotilon yang semakin dekat, diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan bahwa pengumpulan celengan Gotilon akan dilaksanakan pada Minggu 3 November 2024. Diharapkan untuk warga jemaat di setiap week dapat menyerahkannya ke Sentuawik
Kategorial sekolah minggu dapat menyerahkan ke guru sekolah minggu Duma Tampu Bolon, dan kategorial remaja dapat menyerahkan ke Faiz Silalahi. Yang ke-19, ruas Namar Sahid Tabuan Ma di Bagasan Tangyakta Akka ruas Namar Sahid Hatani Debata Pasaha Madalan Mutu Jahoba Jalaha Posi Ibana Asa Ibana Patorehon Pesalmen 37 ayat 5. Yang ke-20, Namar ulang tahun Perhalado Dohot Ruas Pasahaton selamat ulang tahun Turuas ni Huriata Namar ulang tahun di Bagasan Saminggon di Dok Hatani Debata di tangan nasi amud do gajang ni umur jala di habirang nado hamorao do hamuliaon poda tolu ayat 16. Napa 20 sadahon Namar ulang tahun Pardongan Saripeon Perhalado Dohot Ruas Pasahaton selamat ulang tahun Persaripeon Turuas ni Huriata Namar ulang tahun di Bagasan Saminggon di Dok Hatani Debata alai di joloni saluhutna masih haolongan situ mahamu ai dihukupi haholongan ni rohai dodongan dosa sada Petrus 4 ayat 8. Pa 22 hon parhebengon terlampir akapelean hamleteon do nasing nasojinaha ditiktingon taidama diharatas acara nadong di hitabe songoni matikting di huriata di Bagasan nasaminggon tuhat tama nama masuk. Tapasahat mapeliata sada A sada B hut marindemeta nomor 400 ayat sada dohot udutna. Lakonai saja. Yang terbaik dari rima, kondo tok tangi aku, tulambung muapata, ipos doro haki, sai patuluson nai, boa nona. Holan Poti. Ayat 2.
Damai ni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta manginang di ita salhutna, imana tar jamita di hari mingguon, imana tar surat di buku nisi Habakuk, bidu 2 ayat 1 sahat rodi ayat 4. Habakuk 2 ayat 1 sahat rodi ayat 4, hujahahon ma di tonga-tongata. Sai nasi tongdo jupang panurirangoni. Di atas panatapakku 2 hujongjong, jala tiddangahu tu partano batoan, jala manatap-natap ahu marnida manang aha sidohonon na tuahu, jala manang aha alusna taringot tua lualuku. Jadi ninna Jehovah mangalusi ahu, surat toma pangukaponi, jala uhirhon tuakka batu panuratan, asa takas terjaha nang pamolus. Ay taringo tutiki sogo dope pangukaponi, jala hapogan mariahi ujung, jala dang margabus. Tung sura pe lumeba, say paimai mamai, ay say narodo sogut, dang tagamun tertading. Ida manateal doibana, dang tigor rohana di bagasan. Alayang guhalak partigori, mengulu do binahen ni parsihotna marha porsian. Ima sahatna amang dohot inang. Dita salhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus. Topik jamita di hari Minggu di bagasan tikion ima halak partigori mengulu do binahen ni haporsionna. Jadi molo didok halak partigor ise mon halak partigor. Molo halak partigor didok dang na sumerdosa alai hob bertutur pukon halak partigor ima halak na lurus. Halak na lurus ngoluna nang pe dia do piak kahamolon di tonga-tonga di pernguluan na. Jadi jok do hita tarujun manang olo do hita madabu tu bagasad dosa ditiki borat natadupi manang adong nata peima alai heranaga lumabat harorona pitur marungutungut tita jala ido pada buho kita madau siad dewata. Jadi marhiti turpuk di bagasan tikion amang dot inang naing rap hita mabege barita nauli buhado si Habakuk na muncul di turpukon ima hati hai na manurirangi do ibana di huta Juda manang di maradepon bangsa Israel ditiki pemerintahan ni si Yoakin. Jadi di bereng ibana do hamolon na masa di tonga-tonga di bangsa Juda manang bangsa Israel akan pugos lam hacitan. Jadi lomo-lomo ni kaparhepeng do lomo-lomo ni akan amora do mabahen pangalahona na manidus akan pugos. Jadi pola dona mabait tu matangis gabi-galina sida jala pola duduk si Habakuk sonon sadia lilingon ale Jehovah jojo au matua sori tangoko say walu-walu hotu ho hadubon matua so manupakko. Jadi nunga perjolo di aluhon ibana tu debata akapadobon akapanakon alai di bereng ibana dona hangaluton ni herana barudut-urut tang marna di si debata. Jala di bereng ibana dona gudang perselisian akaperbedaan mangido dibantu debata. Asaro debata di uhum bangsoy. Alai dang marna selesai. Justru Roma mo debata muse asing maheran asing masakap. Herana diputar ho debata. Pangiduan ni si Habakuk. Ditiki di pangido si Habakuk. Asaro debata maradupon bangsa Israel. Manang na banguhum manang na pengoton. Keinginan ni si Habakuk ima dengganian diuhum maka perdosa manang akan nagali benar-benar dibantu ditolong supaya mereka kuat. Alai naru alus nitangi yang ni si Habakuki justru dipakai debatado muse bangsa Kasdim manang Babel menguhum bangsa Israel. Hape dung dibereng si Habakuk muse anggona dibereng ni ibana anggona kerinduan ibana di pamalum nian ati-ati ni bangsa Israel. Marhite namanya pun akaperjahat. Apero alus di debata marhite bangsa Kasdim justru bangsa Kasdim bukan untuk menolong bangsa Israel. Alai dibereng do dipasipal-sipal bangsoi. Dibereng do buhamarai
bahkan mangunatu bangsa Israel didok dia 10 pola ibana mangelesia ke raja jala si parekelo di bahen akka pertogi mekel do ibana mida nasahuta na goting jala dipaguguk do orpuk na asa mertabak kutayanina. Jadi ada perasaan ibana di kondisi ketika dia berdoa Tuhan tidak langsung memberikan seperti apa yang diinginkan, yaitu kesejahteraan. Justru Allah sepertinya memutarbalikkan keadaan. Allah memberikan bangsa Israel, justru bangsa Israel juga menderita akibat bangsa Babel atau Kasdim. Atau ngamang dutinang di topik minggu di bagasan tikyon halak partigori mangulu do diwinahen ni haporsionna menek si jalota menek si parsia jarota sediri ni si Habakuk di bagasan tikyon asa gebubuhi tagabi halak partigor na perjulu amang dut dinang marhiti hatani debata di bagasan tikyon bohado hita asa partigor asa lurus asa dang mariswang haporsiota asa bui tarjalo hita na jinajihon manang niwarihon di debata hita salhutna na perjulu ima mangulu di bagasan habengeton manang kesabaran di ayat sadon tabereng ma ido di atas panatapakku dua ujung-ujung jala tidangahu tupar tanobatoan. Dia berdiri dan dia menantikan bagaimana Tuhan menolong. Jadi di bagasan panatapakku menara. Jadi mamereng. Sahalak na adong di manara kan manatap adiga meropang rupiot tuaw. Hirarasong ni mamang dot ina. Jadi mulu guberni, mulu tentara, mulu menjaga pos ibana kan ikut siap-siaga terus. Sadi hari maro berita, informasi, musuh. Jadi tegak siap ibana, alai dalam kesiapan non adong kewaspadaan. Jadi di son si Habakuk pe ditikip pe mahon alus ni dewata ibana di bagasan kesiapan tidak tupar tanobatoan ini bana. Dia dalam kesiapsiagaan menanti Tuhan walaupun pada awalnya dia kecewa. Bahasa songonon perdalan disakap ni Tuhan itu dang songon nahu pangido anggotang yang tamang dotinang moloboy na disihita martangyang dia disedewa tatangyangi disihita mangido mangaluelo tu dewata tangyang ta moloboy pitor selesai medisi unang bimarudut-udut sohon masalah na dedupi ni bangsa Israel di bagasan tikyon ale bersiajar mahita sian si Habakuk di bagasan tikyon dia menanti Tuhan menanti itu tentang kesabaran dan itu bukan pasif aktif di mana adi gadoro suaranei adi gadoro pangrupion tuau adi gadoro pangrupion tu bangsoon adu mambek kita mangdot de nang gabi jok lipe marungut-ungut di bagasan ngolutta ala jok tita dang sabar hita pay mahon alus ni debata martangia kita agia nian rorokop ni anakku rorokak ni boruku nita ala di partonga dalan ima dah hupalabot na marohaku hupalubang mak toli mamolo dileom ma padiliat dui kecenderungan kita dah bersungut-sungut Tuhan tangyang ni alakat di begeo ya tangyaku dang di begeo Tuhan alan di penggot kita di bagasan tikyon menjadi orang benar adalah kita perlu hidup di dalam kesabaran habengetun ni roha di bagasan bulanon amang dot inang miris kita terhadap anak-anak yang sudah remaja atau mahasiswa. Dakuwoto di toto kamu manang di jahamu informasi amang dot inang. Di bagasa bulano 2 anak mahasiswa tingkat 1 tingkat 3 melompat sen gedung tinggi. Kita bayangkan. Buasa bui sapi songoni. Dakkolan halak na sumana dada Kristus. Justru nama dada Kristus pehadong. Berarti nang adong beharapan. Berarti ada masalah. Berarti ada yang tidak bisa diselesaikan. Menutup diri terhadap kenyataan. Menolak terhadap kenyataan. Tidak menjalin hubungan dengan orang lain. Dan putus harapan terhadap Tuhan. Dan
dang sabar di ngeluan. Hidup benna dia makan naposo ate naposo mula dong masalah muna. Ceritalah kepada orang tua. Tempat terbaik untuk mencurahkan masalah bukan media Facebook, bukan Instagram, atau bukan di TikTok. Kembali kepada keluarga. Sampai saat ini keluarga lah tempat teraman untuk kita tinggal. Tapi karena tua-tua malang natolas. Malah curhat tita bagaimana? Unang gabi tadok. Dia do nggak belga ho nganek si di ho lah sebuah di atas si ho dok masalam. Unang gabi tadok song ni. Ala sudi do didera. Nuang na murah-murahan emosi jolma. Na murah-murahan emosi. Tapi cuaca juga panas, hati juga panas, ekonomi juga panas. Sudi mana yang panas. Ala nido di tengah-tengah di pergumulan manang hamalon na taadopi. Mari belajar seperti Habakuk. Walaupun apa yang dia minta bukan seperti itu jawaban Tuhan. Heran dan dipalit-taliton. Jadi kita piamang dot inang mula martangia kita songonon HP pangiduat ta C rode bata dilehon betu hita dang C dilean. Dang pitor dileho kemudahan. Dang pitor dileho tu hita hana rikot di hita persita. Alai mungkin ita bay heran dan ita bay masalah. Unang gabi stop pita martangiang. Unang gabi stop pita marpakirimon. Mari belajar dari Paulus juga. Ketika dia mengatakan di Roma 5, habeng itu nido makorhon haporsiao nina. Ido ibana hamolo nido makorhon habengeton. Ha maoloni haporsuhoni. Ha maolon haporsuhoni makorhon habengeton. Habengeton nido makorhon haporsiota. Ala nido na di hatani debata di bagasan tikun bergumul susah menantikan jawaban kemudian Tuhan akan menjawab. Jadi iduna masa dihita mangdot inang di bagasan tikion di paingot dihita Habakuk manatap-natap paimahon alus di Jehovah sadiari ro paimahon alusi memang ikon sabar. Jadi molohatan di debata di Yesaya 40 ayat 30 sadei di dok sonon. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama raja wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Orang-orang yang menantikan Tuhan memperoleh kekuatan baru. Napa dua? Marhiti hatani debata di bagasan tikion, tabereng mahadirion ni si Habakuk. Dia tidak ragu. Ia tahu apa yang ia nantikan pasti datang. Ia tidak ragu, ia tahu bahwa apa yang dia nantikan, apa yang dia doakan, pasti Tuhan berikan. Jadi amang dot inang nadia holongan di bagasan Yesus Kristus ditiki penantiatei, ditiki kesabaratei unang ragu hita. Molo sonna maralitalitpe alus ni keadaan natadopi. Alai jawaban di debata pasti do. Atong buah hita asa unang ragu. Di ayat sadei di dok dauti. Jala manatap-natap pau mernida manang aha sidohonon na tua. Jala manang aha alusna taringo tu alu-aluku. Supaya kita tidak ragu, maka yang perlu amang dan inang yang terkasih di diaraho mahita di bagasan tikion. Asa utangnya kita mau mendengar dohono ni debata tuau. Makuling do debata di tiki marsitaono kita makuling. Makuling do debata di tiki tadopi boban nama ceberat makuling. Idop ben do mabek kita unang ragu di parangulanon tangihon
sidohonon ni Tuhan. Unang tangihon sidohonon ni jolma. Unang tangihon sidohonon ni dongan. Dalam keraguan kita supaya kita tetap terikat dengan Tuhan, maka yang paling utama kita dengar adalah firman Tuhan. Ido na didok ni si Habakuk di bagasan tikyon. Jala didok ibana. Hamamuse si ulahonota didok di bagasan tikyon di pengot pos nirohata di alu-aluta. Mendengar Tuhan saat menderita, mendengar Tuhan sedang menghadapi pencobaan. Unang naasing. Molohita teh yamang dot inang. Molo tadopi hamolon. Manang dang dibegi dewa tadope tangyang ta persita. Manang adong kesulitan nama cai borat tapocaon. Ama tadok. Mola dong suruh sona borat. Ai beret takan kombes do tu si majolau ina. Molo sei anak tak adong masalah di sekolah. Ai guru nei apalah dong aku dui. Tu si maju hitalau. Molo sei suku sedia leanon. Mola dong hamolon. Tapi pikir boy hepeng menyelesaikan masalah. Ayo sona borak menyati. Suku jo ahasi patu-patu tibana. Alang gusi Habakuk ido ibana do di bagasan tikyon ahasi dohonon itu hatuau. Berarti hamang do inang narikot saat kita dalam kesibukan, dalam pergumulan ada saatnya menepi amang. Menepilah. Semakin banyaklah berdoa. Dungi tangion, molido dungi tangion hatani debata, ukap roha, mabigi hatani debata, majatani debata. Dungi begiot tama, jajini debata, nasobui jalo otta, nasobui begiota, sian luar na asing. Perbisukon di debata mahita. Molo tumpe maul ta adopi, boidu hita jongjong, jalabu hita, manata plus ni roha, nanang pasahaton ni debata tu hita. Di paingot tu hita, amang dot tinang, unang begi portibion, alai begi ma hatani Tuhani. Jawaban Tuhan tidak membutuhkan jawaban manusia. Kita membutuhkan jawaban Tuhan. Dan itu bukan dari manusia, tapi firman-Nya. Kalau dilihat amang dan inang ketika Habakuk melihat bangsa Yehuda menderita, dibawa ke hadapan mereka dibawa ke Babel, tapi ring mak disokan herana menderita berlapis-lapis do. Alai mulak mamuse si Habakuk tu hadirionna di tengah-tengah ni situasion mabege jajini debata. Taingot dope Abraham. Ditiki marjaji debata malehot tibana di naruar sian urkastim lehononna tu ibana pasu-pasu. Mardalat do ibana sopola mabon artana. Alai ditikina dilehot debata do lobi sian nong ditinggal honna. Ima nadi kejadian 12 ayat 1 topati. Lobi sian hinirim rohana. Dilehot debata asatung boy ibana porsea jala tarpasu-pasu di ngoluna. Kecenderungan ta amang di ngolut ta amang do inang nadarai ditiki pertanyaan hudok sonom. Kecenderungan ta di ngoluon jumo jok do hitama mereng masalah bukan mencari keluar kepada Tuhan. Hudok songonon molo bagudung, maaf bukan membanding-bandingkan manusia dengan hewan, maaf amang dot inang. Molo bagudung, molo dilele sia jabu, molo tabuan lotak-lotak, malang talini sapu. Dang tu talini sapu di berang ibana. Alai di berang di kod dilulu ibana do, luang-luang. Tu si do ibana lao. Maluam mahita.
Jadi dang tu jolma dohok lotak-lotak na binuan di jolmot di bareng ibana. Fokus na ima lari mencari jalan keluar. Molohita menghadapi persoalan jut ima mamereng di balgani masalah dong. Dang tu jalan keluar dia hita. Asabui malua sian hamoloni. Idu hita. Idu benna gabese muncul ma ketakutan, kegusaran, marutungut mahita. Madili mahita. Herana sumangula bede bata. Herana sopos berhata di tangyang teh. Mari belajar untuk tidak melihat masalah. Kalaupun berat masalah dan besar masalah, tapi ada yang lebih besar dari masalah, yaitu Tuhan penolong kita. Napa tuluhon marhiti hatani di bata di bagasan tikion amang dot de inang. Dia rahom mahita mamereng kepastian di dogma di ayat 2. Jadi nina Jahoba mengalusiau. Surat tomma pangukaponi jala uhirhon tuaka batu panuratan asatakas terjaha nang pamulus. Adong duhal neng berengot tadi son. Dia lusi debatado tangyang ta. Jadi nina Jahoba mengalusiau. Dia lusi debatado tangyang ta jala debata olo peduli tuhita. Aledong manidok muse surat tomma pangukaponi jalauhirhon tuaka batu panuratan asatakas terjaha nang pamulus. Ahning dohono nadisi. Sikap kita hari ini adalah warisan bagi orang-orang yang lewat, bagi pinoparta. Sikap kita hari ini, iman kita hari ini adalah warisan bagi sudut noposo. Idok naking surat tomma pangukaponi jalauhirhon tuaka batu panuratan asatakas terjanang pamulus. Amang dot inang. Haporsiota tikion tangyang ta hamonangot ta meradupan pergumulan itu akan menjadi warisan bagi anak-anak kita. Sarupa mesong kita. Ise mahitan amang dot inang nahya mangae nahacit hina acit ni ekonomi na ditoru moloso di hutan moloso di pangartano malang di Jakarta malang di Bonapasogit. Orang-orang yang diberangkatkan dari kemiskinan dan penderitaan pasti akan mengingat saya taruh do sonon ai soalan ni tangi yang niomakku dang sonona warisan out soala dan saya mertangi yang omakku HP bapakku apalagi amang dot inang molo di huta alan wang dalam maju di huta ama dot ina rak berjumlah ulaun molo nama saya songot di huta nami godang do maaf amang dot inang godang do ama godangan di lapotua aka ina mana mula ulaun godang do ama ala posisi ama siu tibu merasa kepala maka semua dikerjakan ibu. Alai ibu itu berjuang sahalat na membalu pabur haton anak-anak. Artinya membalu jong-jong ma, aidang do amate mula-ulau kan? Boy ma, itu dia. Istilah dui. Boy do sahala ina berjuang pasikolahon yang nakon na 5. Ise mahita na makilaloni, bahasa sejujut tadok to kaya anak kota. Saya dulu diberangkatkan dalam penderitaan. Tapi bisa sampai ke Jakarta ini. Dulu orang tua saya tidak punya mobil, hanya jalan kaki ke sekolah. Tiba-tiba sekarang saya bisa punya mobil. Pitur lama hita, out soalani tangyang niomakku. Kita amang dan inang bukan hanya mewariskan harta, bukan hanya mewariskan pendidikan, tapi yang paling sering dilihat anak kita dan akan diceritakan kepada peparan-peparat tamuse ima haporsiota menghadapi masa-masa kesulitan. Maka melalui firman hari ini kita diingatkan menjadi orang benar itu bukan hanya berkala hola satu kinon alai ikosi ador paihut ihuton ni sudut na posome tutuki nanengro di hatangota di parmiguota di partangengota di perjuangata aki yarong duhiton amang dot inang na pungudison hola karijupe borhat manogot dang dungo repe dana mulak
nu ngamodum dana. Ale dibereng nasida ma bapakku berjuang untuk aku. Apalagi amang dot inang molo diberek kita rak ro minggu kan. Apalagi molo rap rohi tambar minggu rap hudul di minggu keluarga. Dado honon di dana mah. Dulu kami di HKBP Mampang kan, sama-sama lah duduk sama bapak dan mamaku. Walaupun mamaku sama bapakku berantem di rumah, tapi giliran minggu keluarga bisa sama-sama duduk mereka lo. Jibur cuhi tamang dot inang rak mar minggu keluarga dah, hudul mama tado inata, unang pulik-pulik kamu. Mirip tong. Roman nung dak lagi. Ingoton na deh. Makku do bapakku pesuyara hudul di gereja. Dungi rak do inatana pe. Tole mak. Heran holan do hitarap. Ina menno. Leido. Holan do hitarap. Nggak biasa be nina. Habirang sadar hita. Na taulai. Ihutonon nasi dedui. Jadi 2 minggu na ti minggu keluarga ya. Tengok medah rak minggu rak hudul mamat tado inata. Apalagi amang do inang. Lam tudenggan namuse gabi persyajaran arga. Jarang amang dan inang satu keluarga bisa bersama-sama bernyanyi anakna, bapakna, inungna di gereja. Sangat susah itu. Dan gereja memberikan kesempatan itu untuk kita. Taulah me, dohok me tadi sih. Jadi amang dot inang merhiti-hata ni di bata di bagasan tikion di arah mehita jawaban Tuhan pasti datang. Di ayat tului ai taringo tutiki sogot tope pangukaponi ai taringo tutiki sogot pangukaponi jala hapogan mareahi ujung jaladang margabus tung suara pelumeba sai pai maima mai ai sai narodo sogot dang tagamon tertading omma barita nauli tuhita saluhutna. Di dalam Tuhan ada jaminan dan di dalam Tuhan ada kepastian. Idok naking tung surape lumeba walaupun agak lambat. Sai pai mai mamai. Ai sai narodo sugut. Sudido hitam masihol dengan ujung dingodutta. Sudido hitam masihol dengan perdalanan dingodutta. Sudido hitam masihol amang dot inang sejahtera poparata. Alani tapuhutima dimulai tikion. Gabi persyajaran haporsiaon imamma persyajaran imamma sudi nataula di bagasan tikion perjuangata tangiangta ula-ulata tu sudut no poso alai molotung bergumul hita tangis hita di bagasan tikion dang marna diliot di bata tangiangta hata ni debata ma mangalusi hita di bagasan tikion dang mergabus debata jala rodo sogot dang tagamon tertadi alani amang dot inang arang honok kudu hita mabuka-buka di jalan mengedihun edi nomor 755 ayat sada adong do bukit di tatahe dia kana merbukit di mada ale ngabura taha palonati tolong dibantu Ah
Jawaban Tuhan pasti datang, dan semua yang kita mohonkan di dalam Tuhan dengan yakin Tuhan akan menjawabnya. Amin. Kita berdoa. Tuhan Yesus napuna ngulu nami maulea te di haholongan ni roham na somarna sudah di ngulu nami di parmudu-mudu hodo hami di arah hokodo hami diajari hodo hami diurupi hodo hami atong rap mahita Tuhan sadarion ro di saliling nilingna sai homa di hami jalahai madiho pasu-pasu masu di ruas ni huriam di tonga-tonga ni perdalanan ni ulaon ke rumah tangga perkarijuan aka sihol ni roha aka ilu-ilu diaka hamolon diaka gudang ni siulaon rabdo toma nasida saya totong pergugui di tonga-tonga ni hagaleon saya totong Tuhan di bata leon hai pason di aka natongon gali alani panahit muaing na di rumah sakit manang di Jabupe saya pasu-pasu nang di bagasan tikyon aka ruas ni huriam namar ulang tahun saya lam tabai akalas ni roha pergugui mengadupi aka hamaolon saya ajari Tuhan maka malatio dengan di basam di ngoluna buat kami nang aka ruas ni huriam namar ulang tahun pernikahan di bagasan tikyon saya lam tuhot nama haholongan di tonga-tonga di keluarga manang hacit manang maul rap mana sida tuduluk tu tahuruan ni tiruan ni asidot holong ni roham pasu-pasu nang sudi ruas ni huriam Tuhan dia kapakobasion na berlangsung di bagasan mingguan diganup kategorial di parborhat ni punguan seksi lansia dohot punguan inahanna lahau madohoti retreat saya tulis ma perdalan nasida dengan berdalan aha Tuhan di bata na jinalo nasida gabi buhal partodiome buat kami nang di bagasan tikyon nang keluarga ni amang silaban na marduk ni roha selanunga jumulu borhat inanami amang na basa apuli ma amanami do sudi yanakonna pergugui nasida di tonga-tonga ni hagaliud dua manamion alane persahiton ali amang na basa songon camita di bagasa tikyoma napatukon gogo gudang Tuhan di bata tangi yang nami aleho mangalusi ho bartolomeo ni roham jala demi kesejahteraan nami saya pasu-pasu manang acara pangapulion na berlangsung dungulak gereja buat kami nang di bagasan tikyon Tuhan di bata ima di marna marsakap huriam marhitip PSW madohoti paduan suara gerejawi manang pesparawi tingkat provinsi DKI Jakarta di arena nengro saya totong ma pasu-pasu PSW doh tim doh pangajari doh piasi nasida anggie Tuhan di bata totong mergogo nasida doh totong majaga hai pason asabu di dohoti nasida PSW patuduhon nasida panguzion nasida Tuhan di bata huwa kami nang di bagasan tikyon di program ni panitia gotilon doho panitia pesta ekumene inklusif di salhutna aka nong nihulahon nasida doho aka cara nong di patupan nasida anggia tungbui targuhi akan narikot nabui menopang kebutuhan ni huriam saya totong di bagasan hari tau kami ruas ni huriam salam pasu-pasu Tuhan ruas ni huriam dia kaulau nasida saya totong parar hami Tuhan sudi ruas ni huriam marsitutu Tuhan patu pahun akan aduminggan nasat natar leonna di pasaha Tuhan songon tadda ni hamulation na tuho atong Tuhan di batalam tebay pasu-pasu dia karuas ni huriam di salhutna akan nang pinasahit na sida gabi pilan na mangulu di hadapanmu jala gabi pahisaron las ni rohanami jala lam pasadaho kami sudi haka ruas ni haka pipi mampang perapatanom wa kami mamang nabasa salhutna aka naneng patupau di tonga-tonga ni huriam doho di tingkat distrik doho di tingkat pusat pe di pelatihan pengisian aplikasi aset HKBP saya tulis me Tuhan merdan asalam tudengganna aset nadong di HKBP jala bui Tuhan di bata bui patari salhutna asa bui hai jamot tami dia ka artana pinasahapmu di tonga-tonga ni huriam mulai te mamang na basa upa kompo kamu nami tuho asin roham mana totong majaga maniup pami saden ro di salilingna Tuhan sesama dosa nami asa tung tamaham gabi anak konmu mengasang Kristus Yesus mertanya kami tuho amin.
Tahala somahatan di debata marhiti na marid di tahut pasahat pilihan. Tatangnya koma peliata. Ali di bata aman. Saat hami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jelom. Pasu-pasu may jalaramoti asaho parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dot ti portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam mutadahami godang ni silihol-lihom hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Saya sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togiho to panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutod dimunabe. Selamat hari Minggu Marita.